Gerak salpungo Kumargad rail station ganani rail lama gana wak laijak mangkha sinia nugya bokhoro kosok khoroksa brini mangtwthui. Mangtwthui manmani koktwma mankhe patimung thaio thangui sogwika Kumargad thanani police. Aboni yaglo Dharmanagar GRP railway police no rohorjaka koktwma. Gerak salpungo Kumargad rail station ganani rail lama gana wa sinia nugya bokhoro kosok khoroksa brini mangtwthui. Klaijak manmani koktwma mankhe abono nainani bagi kuthum laika gana gini amsaini kwbangma lukurok amsaini lukurokni khakamo tangsal horo rail malkhungbai pherajagai thikena o borok hinui mangtwthui samani yagulo postmortem ni bagi pesar chorcha kamnogor horka police yaba koktwma suijakmani joratui o borokni sinimung manyaku police.